والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر الله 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 يا الله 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 يا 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 الله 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 يا الله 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 يا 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 الله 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 يا الله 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 يا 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 الله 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 يا الله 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 يا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله ya Allah ya. Dalil bahwa para sahabat tidak membarengi imam adalah hadis dari Al-Bara' bin Azib radhiyallahu anhu. Beliau menyatakan, kami dahulu salat di belakang Nabi SAW. Apabila Nabi mengatakan, Sami'allahu liman hamidah, maka tidak ada seorang pun di antara kami yang menyondongkan punggungnya sampai Nabi SAW meletakkan dahinya di tanah. Muttafaqun alaih. Keempat, melakukan sujud yang salah. Seperti tidak meletakkan 7 anggota sujud di alas, termasuk hidung. Nabi SAW memerintahkan kita untuk meletakkan 7 bagian badan ke tanah saat sujud. Dahi, hidung, 2 tangan, 2 lutut, 2 kaki.
Namun ada sebagian masyarakat yang mengangkat kaki saat sujud dan berakibat menjadikan salahnya sujud. Dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu bahwa Nabi Shallallahu alaihi wasallam bersabda, yang artinya, aku diperintahkan untuk bersujud dengan bertumpu pada 7 anggota badan, dahi, dan beliau berisyarat dengan menyentuh tangan ke hidung beliau, 2 telapak tangan, 2 lutut, dan ujung-ujung 2 kaki. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Kelima, meletakkan siku di alas ketika sujud. Nabi Shallallahu alaihi wasallam melarang kita untuk menyerupai binatang ketika sholat, termasuk di antaranya menyerupai anjing ketika sujud. Bentuknya adalah meletakkan siku di lantai ketika sujud. Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam mengingatkan hal ini melalui sabdanya, yang artinya, lakukanlah sujud dengan sempurna, dan jangan membentangkan sikunya sebagaimana anjing yang sedang duduk. Muttafaqun alaih. Keenam, aurat terbuka ketika sujud. Bagi mereka yang kurang perhatian, terkadang terbuka bagian belakang celananya, sehingga terbuka auratnya. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, yang artinya, wahai Bani Adam, gunakanlah perhiasan kalian setiap kali menuju masjid. Quran Surat Al-A'raf ayat 31. Dan bagian dari menggunakan perhiasan di masjid adalah memakai pakaian yang menutup seluruh aurat. Jika ada orang yang merasa auratnya terbuka, dia harus segera menutupnya agar sholatnya tetap sah. Asy-Syirazi, yaitu salah seorang ulama Syafi'iyah, mengatakan, jika bajunya diterpa angin hingga terbuka auratnya, kemudian langsung dia tutup kembali, maka salatnya tidak batal. Al-Muhadzab. Ketujuh, tidak melakukan takbiratul ihram. Takbiratul ihram termasuk rukun salat, sehingga siapapun yang tidak melakukannya, maka salatnya batal. Dan di antara syarat takbiratul ihram harus dilakukan dengan berdiri. Sebagian orang ketika menyusul imam, dia membaca takbiratul ihram sambil bergerak turun. Ini tidak disebut takbiratul ihram, tapi takbir intikal. Dalam ensiklopedia fikih dinyatakan, orang yang sholat wajib melakukan takbiratul ihram sambil berdiri dalam kondisi yang mengharuskannya untuk berdiri. Dan disebut berdiri jika posisi punggung tegak. Karena itu, tidak sah jika takbiratul ihram dilakukan sambil duduk atau sambil menunduk ruku'. Al-Mawsu'ah Al-Fiqhiyah. Kedelapan, melirik atau tidak melihat tempat sujud ketika sholat. Dianjurkan untuk melihat tempat sujud dan tidak melihat ke tempat lain. Aisyah radhiyallahu anha menceritakan, Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam masuk Ka'bah untuk mengerjakan sholat. Dalam pandangan beliau tidak meninggalkan tempat sujudnya, yaitu terus mengarah ke tempat sujud, sampai beliau keluar dari Ka'bah. Hadis riwayat Al-Hakim dan Al-Baihaqi. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita untuk selalu semangat dalam menyempurnakan sholat. Donasi dakwah Yufid. Yuk berikan amal jariah terbaik Anda untuk dakwah dan pendidikan Islam. Perkenankan kami berbagi kesalahan dalam sholat. Pertama, sholat terlalu cepat. Nabi Shallallahu alaihi wasallam memerintahkan kita untuk bersikap tenang dalam setiap gerakan sholat. Beliau Shallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada orang yang sholatnya terlalu cepat, jika kamu hendak sholat, berwudulah dengan sempurna. Setelah itu berdirilah menghadap kiblat. Berdirilah dengan tegak dan tenang. Lalu bertakbirlah. Lalu bacalah Al-Quran yang kamu anggap mudah. Setelah itu rukuklah sampai kamu benar-benar tenang dalam rukukmu. Lalu berdirilah i'tidal sampai kamu benar-benar tegak berdiri. Setelah itu, sujudlah sampai kamu benar-benar tenang dalam sujudmu. Lalu duduklah sampai kamu benar-benar tenang dalam dudukmu. Lalu sujudlah sampai kamu benar-benar tenang dalam sujudmu. Setelah itu duduklah dengan tenang. Dan lakukanlah seperti itu dalam semua salatmu. Muttafaqun alaih. Kedua, melakukan gerakan yang berlebihan. Para ulama menyatakan bahwa gerakan yang berlebihan dan diulang-ulang tanpa kebutuhan bisa membatalkan sholat. Imam Ibnu Utsaimin menjelaskan, gerakan dalam sholat bisa membatalkan sholat jika 1. Dilakukan terlalu banyak. 2. Tidak ada kebutuhan. 3. Berturut-turut artinya tidak terpisah. Jika gerakan yang banyak tersebut dilakukan secara terpisah-pisah, maka tidak membatalkan sholat.
Jika ia bergerak 3 kali pada rakaat yang pertama, kemudian bergerak lagi 3 kali di rakaat kedua, kemudian bergerak 3 kali juga di rakaat ketiga, dan bergerak juga 3 kali di rakaat keempat, yang jika gerakan-gerakan ini digabung, tentunya banyak gerakannya. Akan tetapi, tatkala gerakan-gerakan tersebut terpisah-pisah, maka jadi sedikit karena terpisah pada setiap rakaat, dan hal ini tidak membatalkan salat. Syarhul Mumti'. Ketiga, mendahului imam atau membarengi imam. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menjelaskan bahwa imam itu ditunjuk untuk diikuti. Kita ruku setelah dia ruku, dan kita sujud setelah dia sujud, tanpa mendahuluinya. Bahkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memberi ancaman berat bagi mereka yang mendahului imam, bahwa Allah akan mengubah wajah mereka seperti wajah keledai. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, yang artinya, hendaknya orang yang mengangkat tangannya sebelum imam, dia merasa takut. Allah akan mengubah kepalanya menjadi kepala keledai. Hadis riwayat Muslim, Ahmad, dan yang lainnya. Ada 4 jenis gerakan makmum terhadap imam. 1. Mendahului imam, hukumnya terlarang dan dosa besar. 2. Membarengi imam, hukumnya juga terlarang. 3. Terlalu telat dari imam, seperti terlalu lama sujud, sementara imam sudah tasyahud. Ini juga dilarang. 4. Mengikuti imam. Inilah yang benar. Makmum bergerak setelah imam sempurna bergerak. Dalil bahwa para sahabat tidak membarengi imam adalah hadis dari Al-Barra bin Azib radhiyallahu anhu. Beliau menyatakan, kami dahulu salat di belakang Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Apabila Nabi mengatakan, Allahu Akbar, Subhanallah, walhamdulillah, ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La haula wala quwwata illa billah. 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 Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allah salam wa barik Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza qulta li sahibika yaumal jumu'ati anfir wal imam yaktubu faqad nawaw." Yang artinya, jika kamu berkata kepada sahabatmu, diamlah pada hari Jumat sewaktu khatib sedang menyampaikan khutbah, maka sesungguhnya kamu telah melakukan perkara yang sia-sia. Hadis riwayat Al-Bukhari wa Muslim. الحمد لله القائل يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون،
ittaqullah. Usikum wa iyaya bitaqwallah. Faqad fazal muttaqun. Qala Allah Ta'ala, ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian, saya berpesan kepada diri saya dan hadirin jemaah sekalian, marilah bersama-sama kita memperkasakan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa, dengan melaksanakan segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan kita dapat mengecapi kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Khutbah pada hari ini akan membincangkan tajuk Malaysia Prihatin. Hadirin jemaah yang dirahmati Allah, dalam beberapa hari lagi negara kita akan menyambut hari kemerdekaan kali ke-64. Oleh itu, mimbar pada hari ini mengambil kesempatan untuk mengucapkan selamat menyambut hari kemerdekaan kepada rakyat Malaysia dengan tema bulan kemerdekaan Malaysia Prihatin. Prihatin bermaksud mengambil berat dengan memberi perhatian sekecakna terhadap sesuatu perkara. Manakala tema Malaysia Prihatin membawa maksud kebersamaan rakyat Malaysia berganding bahu memerangi dan melawan pandemik COVID-19 tanpa mengira status ideologi politik. Begitu juga setiap daripada lapisan masyarakat dan individu, sama ada kerajaan dan pembangkang, penjawat awam maupun sektor swasta, perlu menterjemahkan solidariti meraihkan hari kebangsaan dengan bersatu padu melawan pandemik COVID-19. Mengambil semangat slogan Malaysia Prihatin perlu disemarakkan dalam sanubari rakyat Malaysia bagi mengukuhkan asas perpaduan dan kesejahteraan negara. Ini selari dengan ajaran yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menekankan keamanan sejagat dan keharmonian masyarakat bermula di kota Madinah agar semua manusia dapat menjalani kehidupan dengan aman dan damai. Ini berasaskan kepada kejadian manusia yang tercipta dari pelbagai etnik, bangsa dan keturunan. Hakikatnya ini merupakan fitrah kehidupan yang perlu diterima oleh setiap insan. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hujurat ayat 13 yang telah dibaca di awal tadi, yang bermaksud, wahai umat manusia, sesungguhnya kami telah menciptakan kamu dari lelaki dan perempuan, dan kami telah menjadikan kamu berbagai bangsa dan bersuku puak, supaya kamu berkenalan, yakni beramah mesra antara satu dengan lain. Dan sesungguhnya semulia-mulia kamu di sisi Allah ialah orang yang lebih bertakwa di antara kamu, bukannya lebih keturunan atau bangsanya. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha mendalam pengetahuannya akan keadaan dan amalan kamu. Hadirin yang dirahmati Allah, selama 64 tahun kita mengecapi nikmat kemerdekaan dan keamanan. Marilah kita mengucapkan syukur di atas anugerah Allah yang tiada bandingannya. Bersesuai dengan tema kemerdekaan, sebagai rakyat Malaysia, sikap dan semangat prihatin dapat direalisasikan dengan sokongan dan bantuan yang dapat kita salurkan kepada masyarakat. Selain itu, usaha yang dilakukan dengan tidak berbelah bahagi untuk membangunkan negara semenjak mengalami pandemik COVID-19, ia merupakan
tuntutan di dalam ajaran Islam yang mementingkan sikap prihatin, cintakan negara, masyarakat dan persekitaran. Ia selari dengan sikap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang prihatin dan mencintai kota Mekah, tempat asal kelahiran baginda sallallahu alaihi wasallam. Sebuah hadis daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menzahirkan ungkapan kepada Mekah sebagaimana berikut: Ma'at yabaki min balad wa habbaki ilayya walaula an qaumi akhrajuni minka ma sakantu ghairak. Maksudnya, alangkah baiknya dirimu wahai Mekah, dan betapa cintanya diriku terhadapmu. Seandainya kaumku tidak mengeluarkanku daripadamu, nescaya tidak menjadi tempat tinggalku selain daripadamu. Riwayat hadis Al-Tirmizi. Sesungguhnya tanpa perasaan cinta dan prihatin terhadap tanah air, banyak perkara buruk akan berlaku dan tidak akan ada keinginan untuk menyumbang dan membela kedaulatan negara. Oleh itu, semua rakyat perlu menunjukkan sikap toleransi untuk bersama-sama berhadapan dengan situasi sukar dengan menghulurkan bantuan dan sokongan mengikut kadar kemampuan kepada negara maupun masyarakat. Hadis daripada Ibnu Ammar radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ahabbun nasi ila Allah an nafa'ahum linnas." Manusia paling dicintai oleh Allah adalah yang paling bermanfaat kepada bagi manusia. Riwayat At-Tabrani. Muslimin sekalian, realitinya penekanan semangat Malaysia prihatin dalam slogan sambutan Hari Kemerdekaan kali ini betapa pentingnya keamanan dan keharmonian. Ini kerana keamanan adalah anugerah dan nikmat Allah yang tinggi nilainya kepada kehidupan manusia. Setiap rakyat Malaysia perlu menyuburkan nilai kerjasama erat yang dapat menyumbang ke arah keamanan dan keharmonian negara. Dalam aspek keamanan adalah menjadi tanggungjawab kepada pemimpin untuk terus memastikan keamanan dan keharmonian dapat terus dipelihara. Ia merujuk kepada kestabilan politik, keyakinan dan harapan rakyat untuk melihat negara terus diterajai oleh kepimpinan yang konsisten, membantu meringankan beban rakyat dan berintegriti. Sebuah hadis daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ala kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati fal imamul ladzi 'alan nasi ra'i wa huwal mas'ulun an ra'iyah." Setiap kalian adalah pemimpin dan setiap pemimpin akan dipertanggungjawabkan atas apa yang dipimpinnya. Imam adalah pemimpin yang akan dipertanggungjawab atas rakyatnya. Riwayat Al-Bukhari. Sebagai rakyat yang mendukung prinsip kedaulatan undang-undang, kita mengharapkan keamanan dan keharmonian yang dikecapi hari ini terus terpelihara daripada pergolakan dan perbalahan. Justru pemimpin dan rakyat adalah sama-sama berganding bahu memastikan negara sentiasa aman, harmoni dan selamat, bukan sahaja dari perpecahan dan pergolakan, malah daripada cekaman pandemik COVID-19. Hadirin sekalian, tidak dinafikan cabaran negara dalam menepani tahun-tahun yang mendatang adalah dalam situasi yang amat sukar akibat kesan pandemik COVID-19 ini. Cabaran terhadap persekitaran dan pembangunan negara dari sudut ekonomi, sosial dan keselamatan juga amat besar. Bahkan lebih terkesan lagi dari sudut kesihatan jasmani, jiwa
dan mental rakyat negara ini. Namun kita perlu dan bertekad untuk menangani krisis dan melawan COVID-19 ibarat bulat air kerana pembentung, bulat manusia kerana muafakat. Setiap manusia perlu sedar kejayaan dalam perjuangan menentang dan menghapuskan pandemik COVID-19 hanya akan berakhir sekiranya semua pihak mempunyai tahap keprihatinan yang tinggi untuk memeranginya. Jika ini mampu ditampilkan menerusi kesedaran dan kepekaan terhadap wabak ini, maka tidak mustahil kita dapat mengharungi hari-hari yang mendatang dengan kekuatan mental, jasmani dan rohani. Biarpun belum berjaya sepenuhnya, namun kita sangat mengimpikan seperti mana kehidupan masa lalu secara normal. Inilah ujian hidup yang ditentukan oleh Allah untuk kita. Kita akan terus berbaik sangka dengan Allah. Dia akan mengurniakan penyembuh, melampangkan dan memberi kemenangan di sebalik setiap takdirnya. Bahkan apabila Allah yang Maha Penyayang telah menentukan takdirnya, maka kita perlu yakin bahawa kasih sayangnya mendahului kemurkaannya. Muslimin sekalian, antara pengajaran dan penghayatan daripada khutbah kali ini untuk dijadikan pedoman kita adalah: pertama, umat Islam adalah sentiasa prihatin dan mementingkan soal akidah, syariah dan akhlak dalam meneruskan kehidupan ini. Kedua, umat Islam adalah sentiasa berusaha, berdoa dan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala untuk membantu negara dalam menangani dan melawan pandemik COVID-19. Ketiga, umat Islam adalah mengamalkan sikap prihatin dan ambil berat ke arah kebaikan negara, kebaikan kerana ia merupakan sifat yang terpuji dan sangat digalakkan dalam Islam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wal mu'minuna wal mu'minati ba'duhum awliya'u ba'd. Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakah wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah innallaha azizun hakim. Dan orang-orang yang beriman, lelaki dan perempuan, setengahnya menjadi penolong bagi setengahnya yang lain. Mereka menyuruh berbuat kebaikan dan melarang daripada berbuat kejahatan, dan mereka mendirikan sembahyang dan memberi zakat serta taat kepada Allah dan Rasulnya. Mereka itu akan diberi rahmat oleh Allah. Sesungguhnya Allah Maha Kuasa lagi Maha Bijaksana. Surah At-Taubah ayat 71. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati waz zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu was samiul alim. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا من المسلمين ورزقنا من الطيبات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, sekali lagi Khatib ingin mengingatkan
supaya sama-sama kita sentiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengawasi diri dan keluarga kita daripada perbuatan keji dan maksiat. Dalam masa yang sama, kita terus berdoa agar seluruh negara kita sentiasa dirahmati dan dilindungi daripada segala bentuk ancaman serta penularan wabak COVID-19. Untuk itu, terimalah dengan baik saranan pihak kerajaan supaya mendaftarkan diri melalui aplikasi MySejahtera untuk mendapatkan suntikan vaksin yang telah disahkan oleh pihak Kementerian Kesihatan Malaysia. Mudah-mudahan kita tergolong dalam kalangan hamba-hamba Allah yang bersabar ketika menempuh segala penyakit yang menimpa, berdisiplin mematuhi SOP dan tata cara amalan kebiasaan baharu untuk memerangi wabak COVID-19 demi keselamatan diri serta masyarakat. Dalam kita berhadapan dengan wabak ini, janganlah kita mengambil jalan mudah untuk memudarat dan menyakiti diri sendiri. Kita mestilah berjiwa besar, sabar dan kuat mental serta fizikal, berasaskan keimanan yang mantap. Marilah sama-sama kita membanyakkan selawat ke atas junjungan besar Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerana perintah Allah dalam firman-Nya, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad sayyidil mursalin wa radallahu an ashabihi wa qarabatihi wa ashabihi wa zurriyyatihi ajma'in. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفر والمبتدعات والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك ونتوسل إليك بنبيك العميم ونسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العظمى أن تحفظ بعين عنايتك ربنا نية وبحفظ وقايتك الصمدانية جلالتنا ملكنا المعظم Sultan Selangor Sultan Sarifuddin Idris Al-Hajj Ini Al-Marun Sultan Salahuddin Abdul Aziz Al-Hajj. Allahumma ani min al-auni wal hidayah wat taufiq was-sihhata was-salamata minka liwalika ahdika salam liwali ahdika salam wa amisha ibn Sultan Sarifuddin Idris Al-Hajj fi amnin wa salahin wa afiyatin bimannika wa karamika ya zal jalali wal ikram. Allahumma atil umurahuma muslihil muwazzaf wal wa'i wal bilad wa balligh maqasidahuma li tariqil huda war rasyad. Ya Allah, Engkaulah Tuhan yang Maha Berkuasa. Kami bersyukur hadirat-Mu yang telah mengurniakan rahmat dan keberkatan kepada negeri ini yang terus sejahtera dan maju, serta rakyatnya bersatu padu di bawah naungan dan pimpinan raja kami sebagai ketua agama Islam di negeri ini. Ya Allah, jadilah kami ini hamba-hamba-Mu yang sentiasa meninggikan kalimah dan agama-Mu. Hindarilah kami dari kelompok dan golongan suka mencela, mencaci dan menghina agama-Mu. Ya Allah, kurniakanlah petunjuk kepada kami untuk mendirikan solat fardu 5 waktu secara berjemaah, menunaikan zakat melalui lembaga zakat Selangor, mewakaf dan menginfakkan harta melalui Perbadanan Wakaf Selangor dan tabung infak jariah umat Islam Selangor, dan kepada anak-anak yatim melalui Yayasan Islam Darul Ihsan. Allahumma ya dafi'al bala idfa' anna hadzal waba wal bala wal mara wasyada wal mihad biluftika ya latif innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabatil jadid. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Ibadallah,
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقيموا الصلاة